Сывлӑх сунатӑп. Эфирта Чӑваш Ен. Студире Владимир Тимофеев. Акӑ ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ырӑ ҫул пултӑр ҫамрӑк педагог Шупашкарта тин диплом алла илнӗ вӗрентекенсене чысларӗҫ. Аяккарах куҫарма ыйтаҫҫӗ тӗп хулара икӗ ҫуртра пурӑнакансем юнашар ҫӳп-ҫап савӑчӗ вырнаҫнипе нушаланаҫҫӗ. Ӑна упрас пулать Чӑваш Енре пӗтӗм тӗнчери чӗре кунне халалланӑ акци иртет. Пӗр ушкӑнра пӗр ҫемьери пек республикӑра аслӑ ҫултисем валли садик ӗҫлет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре икӗ чрезвычайлӑ лару-тӑрӑва шута илнӗ. Пӗри кӗрхи культурӑсем пӗтнипе ҫыхӑннӑ, ҫавна пула виҫҫӗре яхӑн хуҫалӑх шар курнӑ. Вӗсем 400 миллион тенкӗлӗх тӑкак тӳснӗ. Тепӗр пысӑк пӑтӑрмах ҫурла уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Карапай Шӑмӑршӑ ҫывӑхӗнче сиксе тухнӑ. Ун чухне аварире пилӗк ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Правительство канашлӑвӗнче кун пирки гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру министрӗ Вениамин Петров пӗлтерчӗ. Вӑл ведомствӑн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Иртнӗ пилӗк ҫулта Чӑваш Енре пушарсен шучӗ чакнӑ, вут-ҫулӑма пула пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ те сахалланнӑ. Пӗлтӗр ачасене пушартан ҫӑлса хӑварма пултарнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче республика ку енпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлекенсен шутӗнче пулнине палӑртрӗ Вениамин Петров. Шыв ҫинчи инкексем те чакса пыраҫҫӗ. 2014 ҫулта ҫырма юханшывсенче шар курнӑ 76 тӗслӗх шута илнӗ пулсан пӗлтӗр икӗ хут сахалрах. Ҫапах та иртнӗ тӑватӑ ҫулта республикӑра 30 ача путса вилнӗ. Вӗсем пурте аслисем юнашар пулманран пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Яваплӑ министр шучӗпе ишме вӗрентмелли ятарлӑ программӑна ӗҫе кӗртни лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшӗ. Ку тӗлӗшпе пӗтӗм Раҫҫейри федераципе калаҫса татӑлнӑ. Кашни районтах 112 пӗрлӗхлӗ номерпе васкавлӑ пулӑшу чӗнтермелли тытӑм ӗҫлет. Чӑваш Ене пӗр ҫулталӑкра пушар сӳнтермелли хальхи йышши 17 техникӑпа тивӗҫтернӗ. Кун пекки нихӑҫан та пулман. Ҫӑлавҫӑсен ӗҫне кирлӗ шайра тытса пыма ҫитес икӗ ҫул республика бюджетӗнчен 600 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Анчах пушар сӳнтерекенсем ҫитменни туйӑнать. Шалӑва ӳстерсен ку ыйтӑва татса пама пултарнине палӑртрӗ Вениамин Петров. Шупашкарти ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑхӗн керменӗнче педагог профессине алла илнӗ хӗрсемпе каччӑсене чысларӗҫ. Кӑҫал тӗп хулари вӗренӳ учрежденийӗсене 329 ҫамрӑк специалист килнӗ. Ку вӑл пӗлтӗрхинчен 100 ҫын нумайрах. Ҫамрӑк педагогсене чысласси тӗп хулара 15 ҫул ытла ӗнтӗ ырӑ йӑлара. Пысӑк ӑсталӑхлӑ педагогсем ҫамрӑк ӗҫтешӗсене ӑшӑ сӑмахпа хавхалантарни ҫав тери усӑллӑ. Кӑҫал шкулсемпе ача сачӗсене ӗҫлеме пынисенчен ытларахӑшӗ, 80 ҫын, Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. 21-шӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчен. Специалистсенчен 43-шӗ пуҫламӑш классене вӗрентеҫҫӗ. Ют чӗлхене 15-ӗн суйланӑ. Вырӑс чӗлхипе литературӑна 15-ӗшӗ. Ҫав вӑхӑтрах тӗп хулари ҫӗнӗ шкулсенче тин кӑна диплом алла илнӗ 16 педагог ӗҫлет. Апла пулсан пуҫлӑхсем ҫӗнӗ кадрсене шанаҫҫӗ. Ҫамрӑксене хавхалантарас тӗллевпе кашни уйӑхра ӗҫ укҫи ҫумне пӗр пин тенкӗ хушса тӳлеҫҫӗ. Нумаях пулмасть Министрсен Кабинечӗ виҫӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн специалистсене вунӑ оклад чухлӗ преми тӳлеме йышӑннӑ. Паллах, патшалӑх пулӑшӑвӗ тин кӑна ӗҫлеме пуҫланӑ педагогсене хавхалантарать. Ҫапах та ку профессие чӑн малтан ачасене чунтан юратакансем суйлаҫҫӗ. Килӗшет ачасемпе ӗҫлеме, ачасене юрататӑп эпӗ. Ачасем те хальхи ачасем вӗсем тата, мӗнле каламалла, хастар тата хастартарах, маттур, ӑслӑрах та. Кунран-кун вӗсем ҫӗннине хама та вӗрентеҫҫӗ, пӗрле ӗҫлетпӗр. Ну, эп шанатӑп та нумай-нумай ҫул ҫак ӗҫпех малалла аталанасса. Анжелика Никитина мӗн пӗчӗкренех ача садӗнче ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Амӑшӗн тӗслӗхӗ хавхалантарнӑ ӑна. Ман анне педагог енӗпе кайнӑ, ун ҫулне малалла тӑсас тесе хам та педагог енӗпе карӑп. Пӗчӗк ачасемпе вӗсемпе вылянӑ, вӗсемпе урӑхла, вӗсемпе хам та пӗчӗк ача пек хама туяп. Артемий Давыдов кӑҫал кӑна аслӑ шкул пӗтернӗ. Пӗрремӗш гимназире уйӑх майлӑ кӑна ӗҫлет. Хӑй тӗрӗс суйлав тунинче иккӗленмест каччӑ. Акӑлчан чӗлхине вӗрентме йывӑр пулсан та ҫав тери кӑсӑклӑ тет вӑл. Ҫамрӑк вӗрентекенсем валли ҫак кун тӗрлӗ тренинг, ӑсталӑх урокӗсем ирттерчӗҫ. Психологсем пек те, артистсем пек те туйса илчӗҫ вӗсем хӑйсене. Ҫакӑ пӗтӗмпех яш-кӗрӗме малашнехи ӗҫре пулӑшса пырӗ. Пурне те сертификат парса хавхалантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Анжелика Артемьева, Вадим Владимиров. Шупашкарта пурӑнаканӑн васкавлӑ пулӑшу фельдшер сывлӑхне сиен кӳнӗшӗн штраф тӳлеме тивӗ. Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 41 ҫулти арҫын медиксене чӗннӗ чухне ӳсӗр пулнӑ. 2019 ҫулхи ҫу уйӑхӗн 25-мӗшӗнче Шупашкарта пӗр ӳсӗр арҫын васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн бригадине чӗнсе илнӗ. Фельдшерсем ҫитсе ӑна тӗрӗсленӗ, сиплев учрежденине ҫитсе медицина диагностики тума сӗннӗ. Анчах та ӳсӗрскер сылтӑм урипе васкавлӑ пулӑшу бригадин пӗр ӗҫченне хырӑмӗнчен тапса ыраттарнӑ. Преступлени йывӑр пулманнине тата арҫын унччен судпа айӑпланманнине шута илсе ӑна 5000 тенкӗ штраф тӳлеттермелле тунӑ. Шупашкарти ҫамрӑксен бульварӗнчи тӑваттӑмӗш тата университет урамӗнчи 28-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнер пурӑнма чӑрмантарать. Ҫынсем усал шӑршӑ сарӑлнипе, тавралӑхра ҫӳп-ҫап йӑваланнипе кӑмӑлсӑр. Сӑмах май, ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалли савӑтпа вӗсем усӑ курмаҫҫӗ, вӑл кунти гипермаркетӑн шутланать. Виҫӗ ҫул каялла тӗп хулари Ҫамрӑксен бульварӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче гипермаркет уҫӑлнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫакна хирӗҫ пулман. Унччен те лавккасем ӗҫленӗ. Анчах гипермаркет хута кайсан ҫуртпа юнашар ҫӳп-ҫап контейнерӗ вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнтанпа тирпейсӗрлӗх пуҫланнӑ кунта. Савӑта ӑпӑр-тапӑрсӑр пуҫне пӑсӑлнӑ апат-ҫимӗҫ те пӑрахаҫҫӗ. Ҫакна пула ҫурт таврашӗнче йӗке хӳресем ӗрчесе кайнӑ. Ытти йӗркесӗрлӗх те пур кунта. Магазин хупнӑ чухне кунта магазина кӑларса пӑрахаҫ. Мӗнсене тӑхӑрсенче, вот тӑхӑр сехетсенче, вуннӑсенче кӑларса пӑрахаҫ. Кунта уже ҫынсем тӑраҫ, килсӗр ҫынсем. Кӗтсе тӑраҫ, мӗн кӑларса пӑрахни мӗнсене. А иреннелле уже кунта мӗн ҫӳп-ҫап йӗри-тавра йӑванса выртать веҫ. И шӑршӑ тӑрать. Уйрӑмах шӑрӑхра сӑмсана ҫуракан шӑршӑ тӑрать кунта. Ҫӳп-ҫап контейнерӗ университет урамӗнчи 28-мӗш ҫуртра пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Вӑл вӗсен чӳречисенчен сакӑр метрта вырнаҫнӑ. Кантӑкран урамалла пӑхас та килмест, теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пекех усал шӑршӑ хваттерсене кӗни ҫынсен кӑмӑлне пӑсать. Ҫӳрен чухне шӑршӑ тӑрать кунта. Магазинчен кӑларса пӑрахаҫ кунта юлнӑ ӑпӑр-тапӑрсене. Чӳречесене уҫсассӑн ҫуллахи вӑхӑтра ҫил пулсассӑн шӑршӑ кӗрет квартира. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче кунта пурӑнакансем хӑйсен нуши пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленине ҫыру янӑ. Хурав килнӗ. Унта вӗсем ыйтнине шута илнине пӗлтернӗ. Ку лару-тӑру пирки мӗнле йышӑну тунине ведомство сайтӗнче ҫитес вӑхӑтра ҫырасси пирки каланӑ. Хальлӗхе икӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫак контейнера аяккарах куҫарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов. Республикӑра Библиокараван ятпа Раҫҫей шайӗнчи форум пырать. Унта ҫӗршыври 48 регионтан 500 библиотекаре яхӑн хутшӑнать. Паян вӗсем Етӗрне районӗнче ялти библиотекӑсен ӗҫӗпе паллашӗҫ, культура еткерне упраса хӑварас ыйтусене сӳтсе явӗҫ. Форума хутшӑнакан ҫыравҫӑсем вулаканӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Литература тата кино историкне Евгений Харитонова итлеме ҫынсем йышлӑн пухӑнчӗҫ. Хӑнасене Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн студенчӗсем кӗтсе илчӗҫ. Пӗр-пӗр фантастика фильмӗнче ӳкерӗнеҫҫӗ тейӗн. Ҫи-пуҫне хӑйсем хатӗрленӗ фойере асамлӑ кӗвӗ сцена ҫинче усӑ куракан тӗтӗм явӑнни те ахальтен мар. Евгений Харитоновшӑн ку тема ҫывӑх. 30 ҫул ытла вӑл фантастика, комиксемпе кино историне тӗпчет. Хӑйӗн шухӑшӗсене вӑл «Апокрифы зазеркалья» кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ. Кашни вулакан унта тӗлӗнмелли тупатех. Сӑмахран, чипсы хатӗрлесе фантастика хайлавӗсенчен пуҫланнӑ тет Евгений Харитонов. Шупашкарсемпе вӑл унччен те тӗл пулнӑ, хальхи поэзин «Голоса» фестивальне тӑтӑшах хутшӑнать. Хӑй вӑхӑтӗнче Геннадий Айхи поэтпа курнӑҫма тӳр килнишӗн савӑнать. Чӑваш чӗлхине те кӑштах ӑнланма пуҫланӑ. Евгений шкул ачисемпе тата студентсемпе ӗҫлет. Раҫҫей патшалӑх библиотекинче ҫамрӑксен проекчӗсене ертсе пырать. Евгений Харитонов Мускавра нумай ачасемпе ӗҫлет. Вӑл ӗнтӗ вӗсене хӑйӗн калавӗсемпе илӗртет, вӑл фантаст-писатель. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эпир ӑна паян библиотекӑна хамӑр пата чӗнес терӗмӗр. Хӑвӑрах куратӑр, залта аслӑ ҫынсем те пур, ҫамрӑксем те нумай, студентсем питӗ нумайӑн килнӗ группӑсемпех. Вӗсене ӗнтӗ чӑнах та интереслӗ ҫак ҫын. Евгений Харитонов вӑл питӗ паллӑ Мускавра та, пирӗн патра та ӑна нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Ҫӗршывра пӗтӗм тӗнчери чӗре кунне халалланӑ акци пуҫланнӑ. Волонтер-медиксем пуҫарнӑ проект ҫынсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма, этем ӗмӗрне вӑрӑмлатма пулӑшмалла. Акци пирӗн республикӑра та иртет. Ун вӑхӑтӗнче волонтерсем ҫынсене чӗрепе юн тымарӗн чирӗсенчен сыхланма, инсультпа инфаркта малтанхи тапхӑрта асӑрхама вӗрентеҫҫӗ. Уйрӑммӑн илсен, паян республика клиника больницинче пурнӑҫ инсульт хыҫҫӑн ятпа лекци пулать. Пухӑннисене ҫак хӑрушӑ чир ан пултӑр тесен мӗн тумаллине, ҫавӑн пекех инсульт пулнисене мӗнле пӑхмаллине ӑнлантараҫҫӗ. Кӑмӑл тӑвакансене 12 сехет тӗлне йыхравлаҫҫӗ. Паянах Чӑваш патшалӑх университетӗнче чӗрене халалланӑ ӑслӑлӑх вӑййи пулать. Ыран тӗп хулари 46-мӗш гимназире тата 18-мӗш шкулта сывлӑх темипе уҫӑ уроксемпе вӑйӑсем йӗркелеҫҫӗ. Ӗнер кун пек ӗҫ-пуҫ тӑххӑрмӗш шкулта пулнӑ. Пӗчӗк ачасем валли анчах мар, ваттисем валли те садик пур. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. 18 октября во дворце Якова Ухсая легендарная группа «Песнеры» с юбилейным туром. Справки и билеты 608 609 6+. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Фотограф Студио весь месяц тематические фотосессии в школьной форме по специальной цене. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Ваши атмосферные фотоистории. В фирменном магазине «Авика» новое поступление элегантных демисезонных и зимних пальто. Большой ассортимент, яркие краски, фабричные цены. Город Чебоксары, проспект Ленина, 21. 17 октября. Чебоксары-Арена. Легендарная российская группа «Руки вверх». Большой концерт. Все хиты. Подробности на сайте rvtour.ru. Компания «Теплэко» – единственный российский производитель подобных энергоэффективных обогревателей на основе кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель «Теплэко» работает по принципу русской печи. Быстро нагревается, затем долгое время отдает тепло, не потребляя электроэнергии. При использовании терморегулятора потребление всего 2,5-3 киловатта в сутки, высокий КПД. Обогреватель «Теплэко» не сушит воздух и не выжигает кислород. Может быть использован для квартир, загородных домов и других помещений. Абсолютно пожаробезопасен. Только сейчас идет акция. Обогреватель «Теплэко» стоит всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу Чебоксара, Гузовского, 14. Телефон 28 53 06. Пожизненная гарантия. Включил и забыл. Встречай Чебоксары 23 октября во дворце Якова Ухсая. Два веселых кролика рассмешат до коликов. Владимир Моисеенко и Владимир Данилец. Справки и билеты 608 609 12+. Вот они, просторы курток и пуховиков. За теплыми новинками все на ярмарку верхней одежды «Ермак». Размеры до 72-го. Цены оптовые. А выбор такой, аж глаза разбегаются. Проспект Максима Горького, 49. Сенсация! Впервые в Чебоксарах. Ручной трехметровый крокодил Гоша. Обезьяны, вараны, питоны, удавы. Только до 2 октября. МТВ-центр, третий этаж. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Культура еткерӗ пӗлтерӗшлӗ объектсене мӗнле упраса хӑвармалла тата вӗсене мӗнле усламҫӑсемшӗн илӗртӳллӗрех тумалла? Ҫак ыйтусене Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем социаллӑ политика комитечӗн вырӑна тухса ирттернӗ канашлӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Пухӑннисем малтанах тӗп хулари Константин Иванов урамӗнчи ӳнер галерейинче пулчӗҫ. Унта халӗ юсав пырать. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫуртра йывӑҫ чӳречесене малтан мӗнле пулнӑ пек тунӑ. Ҫавӑн пекех иккӗмӗш хутри паркета пусмана упраса хӑварнӑ. Объекта Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗле хута яма палӑртаҫҫӗ. Юбилей ҫывхарнӑ май культура еткерӗ пӗлтерӗшлӗ ҫуртсене йӗркене кӗртме республикӑна федераци хыснинчен сахал мар укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Культура министрӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Елена Чернован сӑмахӗпе 21 палӑк 217 миллион тенкӗлӗх юсамалла. Паянхи куна пилӗк адреспа ӗҫ вӗҫленнӗ. Пӗтӗмпе Чӑваш Енре халӗ культура еткерӗ пӗлтерӗшлӗ 676 ултӑ объект шутланать. Чӑн та вӗсенчен чылайӑшне федераци реестрне кӗртмен. Канашлура кивӗ ҫуртсене усламҫӑсен аллине памаллине каларӗҫ. Хальлӗхе кун пек ырӑ тӗслӗх сахал. Ҫавӑнпа предпринимательсене патшалӑх енчен ҫӑмӑллӑх кӳмелли майсем тумаллине палӑртрӗҫ. Тивӗҫлӗ канурисен килте пӗччен кичемленсе лариччен пӗр-пӗринпе чун туличчен хутшӑнма май пур. Республикӑра аслӑ ҫултисем валли ятарлӑ садик ӗҫлет. Вӑл Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта вырнаҫнӑ. Унта ҫӳрекенсен кӑмӑл-туйӑмӗпе Ирина Николаева корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ача садӗнчи пекех ирхине кунта кам пуррипе ҫуккине палӑртаҫҫӗ. Пӗчӗккисен ушкӑнӗнчи евӗрех аслӑ ҫултисем хӑйсене мӗнле туйнине вӗсене пӑхакансем тимлӗ сӑнаҫҫӗ. Юн пусӑмне темиҫе хутчен те тӗрӗслеме тивет. Кирек епле ӗҫ е хыпар ватӑсене пӑлхантарма пултарать. Сакӑрвуннӑри Роза Андреева мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухиччен медицина сестри пулнӑ. Ҫулсем пусса пынине пытармасть, ҫавӑнпа хӑйне тимлӗх уйӑрнипе кӑмӑллӑ. Пӗччен пурӑнатӑп. Пӗр хӗрача пур ман, вӑл вӗсем Мускавра пурӑнаҫҫӗ. Каясшӑн пулӗ каймасть кунтан. Мӗн Мускавра ҫын, ҫын тулли Мускава кунта мӗнле лайӑх мӗн. Халӗ ура ҫинче ҫӳреп. Ҫынсемпе кунта ман роднясем пек. Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерекен комплекслӑ центрта кӑнтӑрла икӗ-виҫӗ сехетлӗх килсе каймалли уйрӑм яланах ӗҫленӗ. Анчах унта ҫӳрекенсен тӑванӗсем кун каҫмалли ушкӑн уҫма час-часах ыйтнипе 2017 ҫулта садик йӗркелесе янӑ. Уйӑхсерен кунта ултӑ-ҫичӗ ҫын, ытларах кинемисем пулаҫҫӗ. Команде килте ларма питӗ тунсӑх. Кама пулӑшу кирлӗ килте ларма, кама килте лартса хӑварма тепӗр чухне шикленме хӑрушӑ та темелле пулнӑ, шиклентерет ӗнтӗ. Вот ҫавсем ҫӳреҫҫӗ пирӗн пата. Ачисем ӗҫлеҫҫӗ, ватӑ ҫынсен килте никам та ҫуккӑ. Газ чӗртесрен те хӑраҫҫӗ вӗсене, эмелсем памалли вӑхӑтра та памалла. Вӑхӑта усӑллӑ ирттерме садикре ятарлӑ кун йӗрки хатӗрленӗ. Аслӑ ҫултисен сывлӑхне ҫирӗплетессине пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Тӑтӑшах хускану туни, урамра е паркра уҫӑлса ҫӳрени, курӑк чейӗ ӗҫни – ҫакӑ пӗтӗмпех витӗм кӳрет. Усси курӑнать, конечно, курӑнать. Если килте ларсассӑн веҫ хытса ларать, пӗтӗм шӑмшак та кунта ҫӳресен это лайӑхланать. Лайӑх кӑмӑл-туйӑм ваттисене тӗрлӗ хумханӑва ҫӑмӑллӑнах ирттерсе яма пулӑшнине палӑртать Ирина Вершинская психолог. Аслӑ ҫултисемпе вӑл тренингсем ирттерет, ҫав шутра аталантармалли, вӗренмелли е лӑпланмалли хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаттарать. Ваттисен садикне пӗччен пурӑнакан е юлакан аслӑ ҫулти тата сусӑр ҫынсем валли йӗркеленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан миҫе ҫулти пӗлтерӗшлӗ мар. Ҫавах та кунта пурне те йышӑнма пултараймаҫҫӗ. Хӑйсене хӑйсем ӗнтӗ кӑштах обслуживать тумалла. Выртакансене кунта эпир илейместпӗр. Хӑйсем утса ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑншӑн вӑл бесплатно мар ӗнтӗ, тӳлемелле кӑштах. Пирӗн тарифӗсене пирӗн Министерство труда ҫирӗплетнӗ. Вӑл ҫав тарифсемпе шутласассӑн уйӑхра где-то 3 пин те 700, 3 пин те 800, ну 4 пин патнелле ҫак укҫа ларать. Ҫак тӳлев шутне кӑнтӑрла вӗри апат ҫини те кӗрет. Ваттисен садикӗнче ачасенни пекех ҫывӑрса канма та май пур. Анчах аслӑ ҫултисем ыйха путма васкамаҫҫӗ. Хӑшӗ ҫӗрле ҫывӑрса каяймасран шикленет, теприсем вӑхӑта пӗр-пӗринпе калаҫса е юрласа ирттерме кӑмӑллаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Екатерина Енгалакова. Ку садик пирки тепринрех сывлӑх ҫулӗпе кӑларӑмра каласа кӑтартӑпӑр. Вӑл юпа уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче тӑхӑр сехет те 25 минутра эфира тухать. Йошкар-Олара фитнес-аэробика енӗпе Раҫҫей Кубокӗ пулнӑ. Чӑваш Енӗн регионти федераци президенчӗ Оксана Вербина ертсе пыракан пӗрлехи команда ӑмӑртуран пысӑк кӑтартусемпе таврӑннӑ. Тӗрлӗ дисциплинӑра Елена Головина, Ксения Сергеева, Ольга Журавлева, Анна Назарова, Денис Куртыгин вӗренекенӗсем ылтӑн, кӗмӗл, пӑхӑр медальсене тивӗҫнӗ. Ҫӳллӗ шайри ҫак ӑмӑрту виҫӗ кун пынӑ. Мари Эл тӗп хулине ҫӗршыври 24 регионтан тӗрлӗ ӳсӗмри 2000 яхӑн спортсмен 186 команда пуҫтарӑннӑ. Чи вӑйлисем хушшинче уйрӑлса тӑма пысӑк ӑсталӑх кӑтартма пӗртте ҫӑмӑл пулман. Тупӑшу тӑхӑр номинацире иртнӗ аэробика, пилӗк ҫын, степ-аэробика, хип-хоп, пысӑк ушкӑн, сеньорсем тата дуэт, Спорт аэробики, соло, дуэт тата трио. Хальхи вӑхӑтра фитнес-аэробика чи анлӑ сарӑлнӑ йышлӑ спорт тӗсӗ шутланать. Хӗрачасем ӑна илемлӗ те пиҫӗ, кӗлеткеллӗ, ирӗклӗ те хӑюллӑ, сывлӑхлӑ та вӑйлӑ пулма пулӑшнӑшӑн килӗштереҫҫӗ. Кубокра пирӗн спортсменсем пӗр ылтӑна, виҫӗ кӗмӗле, пӗр пӑхӑра тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр юлашкинчен ҫанталӑк пирки. Эпӗ вара сыв пулашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.